Khathang Basarukta Maru Oina Ukrul Chandel Tamalong Amasung Sanapati District Ladiba Naga Singi Hingba Lam Amadi Saktamda Shuda Leiba Khulai Paiba Singna Security Force ki Khut Yauna Singna Rakliba Asi Tabak Oina Uttuna Yade Haiba Kangan Gadabani Haina United Naga Council UNC na Thadorokiba Tongan Tongan Ba Cherol Singda Naga Singi Oiriba Fibam Asi Civic Order to Gaibenate LAOTHOKTABA LAN ama CHATTHARI haina laui KHUTLAI PAIBA SINGNA NAGA SINGNA KHUNDABA MAFAM SINGDA SINGNARI NAGA SINGI PUWARI amasung saktam sing aranba maongda ithoktuna amadi sandoktuna manghananabasu makoina hotnari illegal immigrants singnasu NAGA SINGNA KHUNDABA MAFAM SINGDA changsillaktuna lona yadaba thabak thorom kaya chathari maramaduna awa ana tarabasu NAGA SINGNA amata oina punsinduna punshinbagi saktam adu wahigi mahutta thabakna utkadabani hairi asengba achumba sing miyamda khangan Gadabani Nagagi Kul Sing Ngakliba Amadi Lanjena Duna Lady Singda Mateng Pigadabani Aikoina Hojik Tumduna Laitok Labadi Aikogi Tungi Asa Manki Gadi Haidi UNC na makata na fongdo kibada English ngani kun humdoigi May ahum dagi Togliba Iranga Sida Naga Singna Furup Amatada Tongsin Dana Lakli Adubu Irangasi Mafam Kayada Hendo Raktuna Ngasidi Naga Singi Mathakta KUKI KHUTLAI PAIBA Singna Landaduna Singna Rakli Maruaina Sarkafong Litan Thoi Sinakai Amasong Ringuida Ladiba Naga Miamda KUKI KHUTLAI PAIBA Singna Landafam Uiduna Mioi Kaya Hatkre Maramaduna Naga Singini Haiba Fibam Sing Akiba Laitana Ngaktuna Thamgadabani Lakadoriba Mirol Singidamak Haujiki Mirolna Hona Haudrabadi Tungda Fanangang Naroi Haidi